primer rockfish de la vida. A ver, Ay, no. ¿ese es tu primero de esos? ¿Qué viene siendo ese? ¿Eh? Es Nico. Este no lleva medida. Mira, pero se estaba tragando. Ópala, se estaba tragando mozo. ¿Eh? Se estaba comiendo mozo. Ahí tiene una concha de mozo ahí adentro. Gerardo, mira, está comiendo mozo ahí. Mira. Tan fuerte los cabrones. ¿Le mordió? Sí, casi un día. No muerde, no es tan fuerte. ¡Ay, tú! Levántale tu caña, levanta. Antes con todo. Levanta, A ver. Mira, que se cayó en la chile. ¿Cómo darme? Cuidado, no sé. Está vomitando. Sácasela ahí la foto. Fue doblete, ahora sí. Lo puse mi caña. Barrigona, güey. No, debe estar bien. A ver. Ya pasó el tiempo que... No, mira, no está embarazada. Barrigona. No está embarazada, mira. Está bien barrigona, suéltala. Suéltala. ¿Al mar? Suéltala, no, así suéltala.